Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wa huwal azizul ghafur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fa salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Qala ta'ala, bismillahirrahmanirrahim. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Sadaqallahul azim. Wa ballagha rasuluhul karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin, walhamdulillahi rabbil alamin. Bapak Ibu hadirin hadirat jamaah takziah yang insyaallah dimuliakan, diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, kita memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala karena pada kesempatan malam hari ini Allah masih menganugerahkan nikmat umur kepada kita, begitu pula kesempatan dan kekuatan, sehingga napapadangka siuju rupa, siollo-kollo, siraga-raga, rionrongnge degaga laing akkattana karena kata melo runtu'i riona Puang Allah Ta'ala melalui acara takziah atas berpulangnya ke rahmatullah orang tua kita, Bapak Haji Deng Masere. Ucapnya. Haji Masere. Haji Masere. Haji Masere. Haji Masere. Amare insyaallah ahadira kita kumaye. Weddingngi jaji nala naola naleppe pammasena Puang Allah Ta'ala lao ri alena almarhum. Iko engkata, mudah-mudahan insyaallah iya engka cinampe surah Al-Fatihah iya engkawe melo rikiringengngi mancaji lalengngi bara makkullei narekko engka tassalana nennia dosa-dosana ri wettu tona. Wedding jaji naddampengeng Puang Allah Ta'ala. Narimakkuannanaro, wello memeng pole riolo lebbiretta maneng, bara makkullei ricinnaungengngi ati, rilolongengngi alena almarhum, amuare'i engkai riaddampengeng dosa-dosana nennia atassalanna. Naolai laleng naleppe pammasena Puang Allah Ta'ala lao ri alena almarhum. Makkutoparo keluarga iya engka nasalai, amuare riwerengngi asabbarakeng pole ri Puang Allah Ta'ala. Mari kita sama-sama niatkan pahala surah Al-Fatihah, kita niatkan ditujukan kepada almarhum. Ala hadhihi niyati wa ala kulli niyatin shalihah ila ruhi Haji Masere Syai'ulillahi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku, engkana kasi wettu Nabitta sallallahu alaihi wasallam messu pole ri bolana sibawa sahabatna. Singkat cerita, maliwani mappalettu kayu. Nabitta tappa leppang. Nasaba magai, kebetulan iyarodo laleng nolai engka kuburu baru. Engkalingi lise kuburu'na disessa. Sehingga leppangi Nabitta. Kemudian ero sahabat e maccuti leppang. Akkutani Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Niga kuburu iye?" Kada sahabat e, "Kuburu namo tu ri kampong." Nasaba lise'na iye dua kuburu e, disessa maneng. Iya. Itulah kelebihan Nabi, nasaba diwerengngi kemampuan untuk mengkalingawi, iya, agaro keadaanna lise kuburu. Risesse naseng. Iya naseng cedde passessana, iyanaritu kanai ri wettu tuona narekko purai buang hajat teme, depa namakessing, depa namapaccing tettong. Ya, akhirnya iyaro pakeang napake massempajang, iya, nakenna najisi, iya mato napake massempajang. Iya tona nakenna aga senna, wae teme, iya tona nassabari, na disessa lalenna kuburu'na. Iya. Jadi sahabat, ko gatosi pole passessana ro cuali. Aga naseng Nabitta, akkeda Rasul, ro ceddi naseng ceddi lai tosi. Ya, lebih mawerre'pi passessana, nasaba jama-jamanna wettunna tu ri lino, napuji mappasisala-sala, napuji mappasiboko-boko, napuji mappasigampo-gampo. Iya. Suka mengadu domba. Iya. Suka menyebar fitnah. Suka menceritakan aib orang lain. Sehingga itulah yang menyebabkan dia disiksa di kuburnya. Ini teman-teman Nabi berikan hati. Makanya itu Nabitta tiba-tiba tappa malai ipal-pakaroma nappa naciccarangi. Iya, biasanya kuburu'na iyaro dua sahabatna, aga senna dua to mate. Nainappa mellau. Mellau doang. Mamuare'i, depa namarakko iro dua pala-pakaroma, nariallomo-lomang onrong-onronna iya lise kuburu e dua. Iya. Iya tona tu biasa narekko puraki mallimpungi to mate, idi beceng-beceng tosi diala. Ataukah ada bunga-bunga yang marommo cokko. Hanya masalahnya di biasa, de lo doang, da ciccara bawang. Iya. Engka terus ita kebiasaanna tau e kacue-cue mi bawang, tapi, iya. Kacue-cue malah tanah, tanah tak bikka tellu, tapi nappia bawang. Iya. Nitiro kapa Pak Imam, kemmu-kemmu tanah. Sekalian ditanya, aga mubaca? Seddika apa wita Pak Imam apa aku terus? Iya, maccoe tokka. Padahal tomatoa malebbiku engka hadir itu narekko malaki tanah, dibacangi surah Al-Fatihah, keciceng, ya, dikemmongangi. Nappa diappia makkedaki koro, "Minha khalaqnakum." Pole koko ditanai ripancaji. Yang kedua, dibacana si surah Al-Fatihah, diappiana si, "Wa fiha nu'idukum," ko mati tane dipalisuko. Kemudian dibaca si wekka tellu Al-Fatihah, diappiana si tanah, "Wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Bettuanna ada, disalai betul-betul ero tanah. Iya. Ini teman-teman lebih baik hadir. Dikeluarkan kembali dari tanah itu untuk menuju kepada kehidupan yang abadi. Ya. Riwayat ini dikomentari oleh Imam As-Suyuti. Ya. Ini ada salah satu dengan Imam Al-Qurtubi. Itu salah seorang ulama besar, tafsirnya luar biasa. Ya. Maka disedangkan lagi ro Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Daung pala pakaroma banala, nainappa maciccara jase'na kuburu'na to mate, nappa mello doang. Apalagi narekko dikiringi surah Al-Fatihah ro to mate. Ini Bapak Ibu sekalian. Kenapa perlu saya sampaikan ini? Karena sebagian juga di antara kita memang, ya, ada yang berpendapat bahwa mengirimkan ayat-ayat Al-Quran kepada orang yang sudah meninggal itu sudah tidak sampai pahalanya. Dena naseng, nasaba mappettuni hubunganna antara to matewe sibawa to tuo. Sehingga dena namaelo mello doangengi to matena. Dena namaelo Bacangengngi akorang tomatena. Nah, sekarang, seandainya degaga hubunganna antara tomate sibawa totuo, kira-kira apa ya maksudnya daripada riwayat yang tadi disebutkan itu, yang terjadi pada diri Rasulullah sendiri? Nah, seandainya degaga hubunganna antara totuo tomate, aga pale bettuanna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, ri lalenna seddi riwayat, neccangngi ditudangi jase'na kuburu. Ya. Ada beberapa hadis itu yang menyebutkan, aja mutudang ko jase'na kuburu nasaba mapeddi tu narasa jase' kuburu. Aja muleja-leja. Itu mana ada di situ di riwayat, beberapa riwayat itu disebutkan di situ. Bahkan Nabitta sallallahu alaihi wasallam, narekko labeki ri akkuburukeng yarega melo tamaki ri are pakuburangnge, nailoreng dibere selleng. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Wa inna lana insyaallah. Aga hubunganna kira-kira antara tomate sibawa totuo? Benengnge degaga riwayatnya. Berarti Bapak Ibu sekalian, seakan-akan paham ini menggiring kita untuk mengingkari sunnahnya Nabi. Ya. Ini penting Bapak Ibu sekalian. Jangan sampai peristiwa yang dulu terjadi pada periode setelah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, ada kelompok-kelompok memang yang sengaja untuk mengalihkan perhatian umat Islam itu, yang beberapa dari kelompok itu ingkar terhadap hadis-hadis Rasulullah. Ada yang disebut dengan kelompok ingkar sunnah. Nah, ini Bapak Ibu sekalian. Jadi hati-hati kita dalam memahami agama. Ini kita tidak boleh hanya sekedar membaca satu kitab, tidak boleh hanya membaca satu hadis, lantas menyalahkan yang lain. Imam Al-Qurtubi, Imam As-Suyuti, seorang ulama besar, mengomentari riwayat ini, sementara kita belum jadi ulama. Bahkan satu kitab pun juga tidak ada yang kita karang, membaca kitab kuning pun juga kita tidak bisa. Tiba-tiba pendapat, ya, berpendapat bahwa mengirimkan doa kepada orang yang sudah meninggal sudah tidak sampai. Mengirimkan ayat-ayat Al-Quran kepada orang yang sudah meninggal tidak sampai. Nah, ini Bapak Ibu sekalian. Ini penting sekali saya sampaikan ini. Mengapa kita semestinya harus menghindari perbedaan-perbedaan pendapat yang seperti ini? Boleh kita beda pendapat kalau kita tidak membacakan doa kepada orang yang meninggal, narekko de'to melo bacangengngi akorang to mate, aja tosi dipassalai to bacangengngi akorang to mate. Aja tosi dipassalai to melo doangengngi, iya, to matewe. Ini Bapak Ibu sekalian. Iko de'to melo mabbaca-baca di bola, aja tosi dipassalai to mabbaca-baca. Iko de'to melo mabbarasanji, aja tosi dipassalai to mabbarasanji. Iya. Nasaba Puang Allah Ta'ala pancaji suruga de' nacili-cili, de' nacili bawang. Engka tentu kelompok alena bana lise suruga. Iya. Ko de' napada kelompok na tangenna seselo lise suruga. Di kampung, ya, ada di kampung saya itu, iya. Nakkeda makna, ma ya ciri nak naseng. Apa ko de' macceri ka upaccini, ko matu di akhirat, engka nak matu di suruga, iko kono di ranaka disessa, ya manyameng-nyameng nak di suruga. Makna napakkuro. Ini Bapak Ibu sekalian. Acceri nak naseng. Iya. Sekali na mako massempajang di masigi ni, engka kuburu dolona. Tapi de' na mako massempajang, panasa kuburu disompa. Ini Bapak Ibu sekalian. Asa hadis nakakoro, jangan menjadikan kuburan-kuburan kalian itu menjadi tempat ibadah. Ada memang hadisnya, tapi tania ro maksud. Bettuanna ada aja ku kuburu e, iyaro kuburu e monro massompa-sompa, lise kuburu monro mello. Yang lise kuburu e masa mendatangkan mudarat dan manfaat, bukan isi kuburnya. Ini Bapak Ibu sekalian. Sehingga de' na melo massempajang. Saba naseng, de' na diki massempajang, nakko masigi e kuburu di luar. Ah, rekko gani pole di Madinah. Nasionro kuburu masigi e. Ah. Maka de' naseng pendapatna tosi alena. Iyaro naseng haji, de' to naparellu. Ya. Elo-elo mi naseng. Berarti hilang rukun Islam satu. Loko maseng tama suruga. Temu taro coppo bola ri suruga. Iya. Loko tama suruga de'ga coppo bola, apa lo motoko tu? Ko bosi na kena motoko bosi. Kenapa? Karena atap daripada rukun Islam itu tidak ada. Yang ada mungkin hanya tiangnya, dindingnya, tapi atapnya tidak ada. Ini Bapak Ibu sekalian, ada satu hilang. Iya. Jadi jangan kita merasa bahwa kita ini suci, kelompok kita yang paling suci. Ada satu tempat itu salah apa namanya? Salah satu riwayat. Iya. Kasih di makkunrai, makkunrai jiwa dosa. Iya. Makkunrai kok, makkunrai ja. Tapi lokke di panrita mangolo. Tabe wedding maka maccoe di pengajiatta. Iya nase kasi makkunrai majaka, mega dosaku. Iya. Sitengenna we, de ulaya. Siri ka seddi lokka mangolo ku idi, melo maccoe di pengajiatta. Tapi tega na pale kasi lo maccoe pengajian. Makkediro to, makkediro ulama ero. Oh, mohon maaf, di sini adalah apa namanya, pengajian-pengajian orang-orang suci. Ya, pengajian-pengajian yang membahas tentang, ya, hakikat, tentang, ya, lisan-lisan. Sehingga orang seperti kamu itu tidak layak untuk ikut di pengajian ini. Kamu orang kotor, di sini semuanya orang suci. Mengomentari riwayat ini, Nabi mengatakan, perempuan itu penghuni surga, sementara kiai itu penghuni neraka. Ini Bapak. Kenapa? Karena dia merasa dirinya suci. Sementara perempuan itu menganggap dirinya, ya, adalah, apa namanya, penuh dengan noda dan dosa. Maka ketika ada seseorang yang sudah mengaku dirinya orang yang sangat kotor, orang yang berdosa, itu sebetulnya pintu rahmat Allah sudah mulai terbuka pada dirinya. Jadi narekko engka to mengakui atas salahna, dosanna, meskipun maga egana dosana, itu mappamulanya nabuka pintu pammasena Puang Allah Ta'ala. Ya, tujunna ero to. Makanya itu, Bapak Ibu sekalian, kita tidak boleh merasa sok suci. Kenapa? Surga banyak tingkatan. Jangan sampai matu dirana di surga, surgata ini RSSS, rumah sangat sedikit semennya. Justru macini, naki tong kebura diakkeda, iko bid'ah ko, iko sesat ko. Iya. Kenapa, Bapak Ibu sekalian? Iya. Belum tentu yang dilakukan itu, iya, yang ditempati memohon, meminta atau berzikir kan kepada Allah juga. Ini, Bapak Ibu sekalian.